Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи лассы-лассы ажәытә лыԥшаахқәа ҳамҭас иарҭалоит. Арҭ амшқәа рзы асахьаҭыхҩы Сергеи Хьыбба аҭоурыхтә маҭәарқәа амузеи иазааигеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иара дҳақәымшәаӡеит, ақалақь аҿы дахьыҟамыз азы. Аха ишәзеиҭаҳәоит иара акыр шықәса шыҵуа ажәытә маҭәарқәа изигоижьҭеи. Урҭ шьҭа ирацәахеит, иаргьы амузеи ҳамҭас иаиҭарц иӡбеит. Даараӡа еиқәиршәаз, акыр шықәса ҳәа сгәы иаанагоит еизигаз Очамчыра Баслахә ақыҭан аҿынтә абри артефактқәа ҳзааигеит. Нас ари еиҳараӡакгьы ари иаҳбо зегьы аиха лыхқәоуп урҭ зегьы. Хаҭала амаҭәарқәа зегьы ахархәара аман аԥсуаа рҿы, нас ирзымдыруа ҳәа ус акгьы ыҟаӡам, аха хаҭала амузеи азыҳәан даараӡа ҵакы ду змоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Иахьатәи аамҭазы ахархәара змам 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа арҭ амаҭәарқәа ԥшаан Очамчыра араион аҿы. Иаҳҳәап, абри ахәдахаҵа анкьа алақәа ирхарҵон ақәыџьмақәа ианрышьҭашәарыцалоз. Ала ари ахәдахаҵа ахыхьчагас иаман. Убасгьы амузеи ҳамҭас иаҭан ауасақәа рырҟәыдразы рхы иадырхәалоз амыркатыл. Иазгәаҭатәуп арҭ амаҭәарқәа реиҳарак аиха ишалху, аха иҟоуп маҭәарк зыхьӡи зхархәашьеи уажәраанӡа еилкаам. Изакәу издыруа убри ҳрызҵаап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Амузеи аҿгьы нас акыргьы ҳалацәажәеит, егьит, аха абри хаҭала иара иҳамаӡам, ахьӡгьы иашаны хархәарас иамаз уахәаԥшуазар, ара ҳахәаԥшуазар, нас иубоит иара аҽеимаа еиԥш иҟаҵаны иауп, аха абарҭ илашьҭқәо изызку, ирахькнаҳаз, хаҭас ахархәагас иамаз цқьа иҭҵаатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аӡәыр идыруазар амузеи, уажәы ателехәаԥшра иахәаԥшуагьы ирбаргьы, аӡәы иҿы иаанхазар ҟалоит. Убас убри азоуп иаҳзымдыруа амаҭәарқәа анааилакгьы, амузеи аҿы иҟам, ианубалакгьы, нас ахьӡгьы уашьҭалароуп, иара хәыҷыкгьы иҭуҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа алыԥшаахқәа зегьы аҭоурых ду шрыцу. Иҟалап ақыҭақәа рҿы иахьа уажәраанӡагьы аԥсуаа рыҩнаҭақәа рҟны хырҩа рыманы ишьҭазар ажәытә маҭәарқәа. Амузеи аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит ус акы кҿаханы иҟазар, амузеи иадыргаларц. Сара акы сгәалашәоит еснагьгьы. Рига ҳаҟан. Амузеи аԥхьа ҳгылан. Ҭакәажәык дааиуан лыбӷа хәаны абас аарла дныҟәо. Акы лкуп абас. Ҳрылан данааигьы, даныҩнала уахьгьы, ашьҭахь абри иаалгаз убри ҳаинтерес иаҳкит. Ари иаалгаз убриоуп, акы кажьны илбан лҳәеит убра луҭраҿы. Абри аҭоурых иахәар ҟалап ҳәа илыман дааит рҳәеит. Ҳара ҳтәқәа акы анырбалак, ауҭраҿоума, ихыцәаӷәоума, акы анырбалак, ажьак цошәа анырбалак, ируаӡеи шәнапы иарҭо. Ҟалаӡом уи. Убри аума аҵанакуазар ҟалоит, аума аанарԥшуазар ҟалоит, ҭоурых дуӡӡак иадҳәалазар ҟалоит. Убри аҟнытә ажәлар, ҳара аҳәара ҟаҳҵоит еснагьгьы, ажәлар ҳрыҳәоит еснагьгьы. Ирбо, ираҳауа џьаргьы икамыжькәа, ма адырра ҳарҭааит ҳәа ҳла инаагоит, мамзар дара иааганы иҳарҭозар, даара иҭабуп, уигьы культура дууп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аԥсуаа рҭоурых, рынхашьа, рынҵышьа, рыбзазашьа аазырԥшуа ҭыԥуп. Ас еиԥш иҟоу алыԥшаахқәа ирыцлалар, амузеи ҭоурыхтә маҭәарла иаҳа-иаҳа ибеиахоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.